Selamat malam. Kita bersama Sandi. Ya Sandi ya. Kita mau kemana Sandi? Kita ke rumahnya Bang Ipan. Wah, seram sekali. Seram sekali sama Kaltara. Gelap-gelap. Ini karena memang malam ya. Halo. Tidur kah sudah? Ada Sandi. Gelap kali. Aduh Bang Ipan. Apa kabarmu? Oh. Belum tidur? Belum tidur. Kalian ngapain? Duduk. Udah nonton? Apa yang gitu? Oh, udah belajar kah Pita? Aduh. Aku mau datang ambil itu, Pak. Apa itu? Yang itu Ri. Iya. Yang apa cangkang itu? Ya pinjam HP ini. Coba. Belakangan ini. Kalau sudah siap aku bawa lah. Iya. 2 aja ya? Ada dia ditambah 2 kali. Coba belakangan tadi. Kenapa Sagam? Sakit? Hah? Ada batuk semua. Inang? Sakit juga? Batuk aja. Ya. Aku sambil cari Bang Ipan ya. Aku video center mereka. 4. Jangan kencang-kencang. Cuci juga kulitnya. Lupa dicuci ini. Oh. Besoklah aku cuci. Tapi kalau ini enggak dicuci, biar enggak dicuci. Oh ya itulah. Ini kan aku ambil kemarin ini. Tapi kecil-kecil, Om. Apa-apa kah? 4 ja, 4 kah? Nih, Oh. ini masih ada 2 kan? Oh 5. Ini kecil-kecil. Nggak apa-apa 4 aja dimintanya. 4 aja misalnya. Berarti yang ini yang agak besar, yang ini yang agak besar. Kenapa bau harum? Karena baru diambil kemarin kan? Oh, yang ini? Yang ini yang diambil kemarin sama ini 3 kemarin. Ternyata betulan dapat ya. Bilang kemarin besok aku cari. Dapat betulan Bang Ipan ya. Ini Bang hebat Bang Ipan nih. Kalau begitu minta dia 4 aja kan, ini yang agak besar. 3. Ini yang besar 4. Oh ada 6 semua ya? 6 semua. Tapi ini baru-baru ini anaknya itu. Gitu. Harus di tempat yang kering itu kalau ditaruh. Kalau dijemur lagi biasa enggak apa? Enggak apa-apa, kalau untuk jemur enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Oh iyalah. Ada 6 ya. Kalau Om cuci besok, harus jemur kembali. Jemur supaya gitu. kering. Belakangnya aja digosok-gosok. Belakangnya. Inang mancing ke tadi? Dapat banyak? Enggak. Kenapa Inang kayak lusuh sekali? Capek? Hah? Kenapa enggak sisir lagi? Sakit lagi Nang, Anca. Aduh. Tapi bukan Aku ke Tanjung langsung ku kirim nanti. Nah itu ada ke 1 kilo tuh ya? Nggak ada kali ya? ada lah kalau Ada ya? iya, terus ditimbang. Enggak, kalau kita kirim tuh hitungannya 1 kilo dia. Oh. Ditimbang dia. Kalau orang di tempat pengiriman bah. Iya kan? Ada lah kalau 1 kilo. Kalau timbangan ikan itu ada lah. Ada ya? Semua lah sama ini sama itu. Ada ya? Oh ada lah kalau ini. Ada ya? Ada. Kalau Sama semua ini itu lah. Memang yang dicarikan kita itu hari kan 2 kan sudah 4. bertemu 2 4 semua kan itu semua itulah kan tidak mau kan ya Hiasan. iya hiasannya di nanya. yang pastinya kan Udah ngantuk. Kalau dia mau kan ya dia ambil. Tapi kalau di rumah harus ditaruh tempat yang enggak kena hujan. kalaupun dia di pilok Supaya dia agak tahan sedikit lah. tahan Iya. sedikit. Banyak biar di anaknya nggak melubut aja. Ternyata mereka nih batuk semua lagi sama Kaltara. Itu komik tuh. Cocok kah?
Obat apa kalian tuh, Ari? Yang apa tuh? Yang kamu beli tuh, Ari? Kayak sirup. Kalau Tapi enggak boleh sekarang sirup-sirup tuh, Pak. kalau anak-anak ini aja Apa namanya nih? bisa grip kan? Cocok aja kalian ya. Ada aja waktunya cocok tuh. Padahal udah enggak musim sudah, Bang. Di sekolah enggak sudah. Itu nah yang bawanya. Batuk sudah. Kalau batuk gitu kuat minum air hangat. Dipanasin. Biar ini atau air putih lah banyak-banyak. Kalau kurang air putih nanti dia batuk terus. Gitu aja anak si Pita. Dia pergi sekolah tadi. Ya kan Pita? Pita tadi. Jadi beli apalah tadi Pita? Ada kobakan ada MK kemarin yang Pak Egi bilang. Ada. Habisin. Oh gitu. Habis nasi yang dijual tuh ya. Jadi seperti engkau. Kenapa? Kenapa Sarah? Kau pakai bahasa apa tadi itu? Hah? Sepinya ya. Enak lah langsung tidur nih. Ayo Bang Ipan. Kalau kalian jam segini kalian ngapain sih? Cerita gitu. Cerita untuk besok mau kemana gitu kah? Iyalah. Terus besok mau rencana kemana? Besok memang rencana mau kemana? Palingan mancing. Apa? Kalian tidur sini kah? Iya kalau aku sama bapaknya Oh tidur sini? ambil dingin. Nggak suka Andreas tuh di dalam itu Pak Naaf. Oh sambil ayun ya? Iya. Enak juga sih tidur sini soal kata Ratu. Pas juga ya ada kamar-kamarnya. Iya kan. Jadi enak bangun pagi langsung masak. Jadi kosong lah kamar satu. Ada inang kan itu. Ya apa? Inang. Satunya moncang. Iya. Satu-satu. Sama kita meja. Inang sendiri tunggunya. Di sini kemana kau? Ini Pita, Ica. Itu loh tidurnya Di situ juga sama. Ini pasti tidak mau pisah sama bapaknya. Iya. Mau juga dia. Mau juga dia pisah sama bapaknya. Ya Sarah. Apa? Berarti mereka mancing tadi. Si Anca pergi. Iya. Pantas ya dia lemes. Capean. Jauh gak dalam mancingnya tadi? Enggak juga. Di sawit. Di sawit. Sawit sini, simpang yang di sini. Oh gitu. Dekat pos tuh kan. Dekat aja tuh. Dekat aja. Jadi sama Tara ini kita mau bawa pulang nih cangkang kura-kura nih. Apa sih namanya? Kalau kita rumah kura-kura ya. Belakangnya. Batoknya. Belakang ya ada 6 biji nih. Sebenarnya kita pesan 4. Tapi enggak apa-apa kita simpan aja dulu untuk 2. Banyak yang komen mari Bang Ipan. Bilang, "Oh, lucu juga ya ceritanya cangkang kura-kura anti petir gitu." Anti petir jam ya. Bang Egi baca semua sama para komen-komennya lucu-lucu terus apa ya komennya yang mendukung keluarga Bang Ipan. Pasti kita semua kalau ada yang lucu ya ketawa. Nyanyaknya udah tidur. Dan tadi dia tidur tuh. Sudah agak malam kan. Sudah malam. Jadi kalau di tempat kayak gini bunyi binatang tuh dari belakang situ ya. Iyalah. Kedengar ada monyet kah masih? Ada aja waktunya itu ada. Monyet di belakang situ tuh. Di hutan itu. Enggak pernah datang sini. Enggak. Takut sudah kali dia. Iyalah. Di daerah sini banyak anjing dorong itu. Kita juga penasaran sudah sayurnya Bang Ipan udah lama kita enggak lihat nih. Mungkin sudah berbuah Bang Ipan ya? Sayurmu. Sudah manjat kah? Ya sama Tara, besok kita buat konten melihat kebunnya Bang Ipan, mudah enggak hujan. Iya, kalau malam kayak gini enggak kelihatan. Coba matamu Sarah. Lagi.
lagi Ini kan lagi coba lihat. Baby doll. Baby doll, serem. Kau tak takut tinggal sendiri? Tidak takut? Mama pergi besok mancing, kau tinggal sendiri. Mau? Kas tinggal ya besok. Mau? Kas tinggal kau. Pasti kau ikut kan? Tapi bapakmu tinggal? Biarin aja. Kau tidak sayang kamu? Tidak sayang? Minum air kah tuh, bunyi-bunyi lehernya. Minum air, bah. Tuh bunyi-bunyi tuh. Kayak burung cari burung cari makan tuh. Obatnya itu kalau dia bunyi itu minum airnya. Iya. Gitu kan? Iya. Kayak keselak gitu, bah. Nah, minum air. Dia kan suka bunyi-bunyi. Kayak Tuh. kucing itu lah. Iyalah. Ngorokannya. Gitu nah. Coba kalau kita makan mau ada air tuh kayak gitu lah bunyi. Iya. Yang kayak bilang lu itu yang kecedakan. Kayak gini lah. Iya, itu kan bukan kecedakan. Banyak ya. Iya. Cenderung. Oh iya. Iya, Sarah. Kenapa abang? Ada PR-nya kayaknya. Ada PR muka. Sudah. Duduk, coba di situ kah? Tadi ini kan kasih obat tadi kan di sekolah. Atau diperiksa kah tadi? Disuntik bilang. Disuntik. Oh, sakit kah? Anado. Tidak sakit kan Pita? Ay, salah, sagalina. Ada yang nangis kah tadi? ada. Siapa? Kevin nangis kah? Kevin? Masa? Enggak lah. Menangis. Ini kok dia disuntik atau disuntik. Mana ada sakit langsung cik, gitu aja kan? Kayak gigit semut kan? Tapi nanti itu di kelas 2 lagi. Masa Kevin nangis nanti? Iya kah? Kevin sih? Iya. Anaknya Pak Kevin? Iya. Masa ya? Masa jadi Kevin kau lihat tadi nangis? Iya. Dia teriak-teriak kah? Iya. Kata olok dia, tak malu nangis. Cowok lagi. Masa dikalah sama cewek kan kita Anissa. Kau tak lihat tadi? Yalah Pita, Ica, Busagam. Banyak ya saya semuanya. Oke, Sobat Ketara, thank you. Kita kunjungi di rumahnya Busagam malam-malam. Itu yang rindu rumahnya Busagam malam-malam. Sampai jumpa semuanya.